IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakaammo ni Lawag City Mayor James Brian Alcid no apay ang nabaliwan tinagan ti ABC Building iti Barangay 3 iti Syudad Tilawag ang mawagan itan a People Center. Segun ni Mayor Alcid, ti panagbalinda ito a People Center ket may saasagot para kadigiti umili Tilawag ken saan laeng a para kadigiti opisyal iti liga ng mga barangay. May naigiti daytoy inbatan na pay a plano ti lokal a gobyerno a pagbalinan ti pasilidad akas one-stop shop tapno nalaka a makaawat digiti umili kadigiti na dumaduma a serbisyo manipod iti gobyerno. Pwede nga na ABC Building po iti sa nagbaling nga People Center pinabaliwan tayo bayad iti ordinance resolution tatno dito nga na po akas magiti iti City Hall lumakay kumbaga nalakay iti City Hall tayo hit ka na nga complain iti various groups and sectors hang people friendly. Muna ti Oscar office tayo ti senior citizens kitahang accommodating iti senior citizens liga ng mga barangay awan office kumbaga awan pagtarayang iti tao no tultulong ilang ng pintas opisina po is CSWD, CHO, so might as well dedicate a center nga building a one-stop shop ti services. So ipantayo ijay ABC Building balita Tagalawag City People Centeren nga alalisto lang apo iti serbisyo iti tao. So objective na DJ apo nalpas pe DJ program of works na natlanganan. So we will make sure nga convenient ti aming lawagen yung nga umay iti apo agpatulong. Iti purpose kayo apo. So madimit kami syempre no ABC Building, syempre naka-concentrate iti Association of Barangay Council. So Ngalawag City People Center nakadedikar iti para tao apo. Kabayatan na inpasigurado ni Mayor Alcid nga agtultuloy lata ti Walkable Street Project ti syudad uri pay no naiyakar ti dadto maapundo para ti panakapatarimaan ti People Center. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.